Þau miklaði ekkert fyrir sér að vera í fullri vinnu, fullum skóla og reka fréttasíðu, ungmennin sem stofnuðu á dögunum kaffið.is. Þar má finna fréttir frá Norðurlandi, skemmtilega pistla, auk þess sem þau kafa dýpra í málefni sem eru ofarlega á baugi hverju sinni. Við hittum hluta af ritstjórn kaffisins og spurðum þau hvernig hugmyndin að síðunni hefði kviknað. Við vorum bara öll saman í fjölmiðlafræðinni og langaði rosalega að gera eitthvað tengt því og já, vorum öll svona sammála og okkur þótti skemmtilegast að skrifa. Svo fannst okkur líka vanta svolítið svona umfjöllun Norðurlandi, eða þú veist hvað að gerast fyrir norðan. Já. Og svona þannig að við ákveðum svona pína að einblína á það meira heldur en all landi. Það er í rauninni engin svona netmiðl sem er svona, hvað segir maður? Að fókusa á þetta. Já, og líka með svona skemmtiefni og svona afþreyingarefni líka. Þið eru fréttir og afþreyingarefni í bland? Við erum náttúrulega einblína á það að skrifa fréttir og reynum að vera fyrst með fréttirnar og koma með einhverja svona nýja nálgun á fréttir sem eru kannski búin að birtast annars staðar. Þá erum við ekki að taka þær og birta þær aftur, heldur erum við að reyna að finna eitthvað nýtt og eitthvað sem fólk er ekki búið að heyra. Og svo viljum við náttúrulega líka okkur langar að skrifa svona pistla og eitthvað í bland. Þetta er náttúrulega allt í vinnslu, þetta opnaði bara á mánudaginn, þannig að... Við hverju megum við búast af kaffinu? Við ætlum bara að halda áfram að skrifa fréttir og pistla og þróa vefinn og... Já, bara vera nógu dugleg og að skrifa og maður veit ekki, kannski í framhaldinu verður þetta stærra batteri, bara ef maður sér eins og nútímann sem að byrjaði bara mjög lítill og er orðinn bara risastór í dag. Það er náttúrulega draumurinn að geta gert eitthvað svoleiðis, en við verðum þó bara að halda okkur við efnið. Hvað eru þið mörg sem að starfið á kaffinu? Við erum 5 núna, 3 strákar og 2 stelpur. Hvað sameinar ykkur? Við erum öll hérna í Háskólanum á Akureyri. Þau eru 4 í fjölmiðlafræðinni og ég er í nútímafræði og það tengist mikið inn í fjölmiðlafræðina. Þannig að já, áhuginn kannski fjölmiðla og það tengir okkur helst. Já, ég sé það. Hvert stefnið þið með kaffinu? Bara verða rótgróin og vinsæl netmiðl. Við viljum að, þú veist, þegar fólk vaknar á morgnana eða er að fara að sofa á kvöldin og langar að skoða eitthvað, þá fer það bara beint inn á kaffi, frekar en eitthvað annað. Það eru háð öllu kaffi? Já. Við viljum koma þessari síðu inn í netringin hjá fólki. Og hafið þið tíma í þetta alls saman? Já. Já. Sumir dagar eru svona þétt setnar en aðrir en þetta einhvern veginn gengur upp. Eru þið öll í einhverju fleiru heldur en þessu? Já, ég held það. Við erum öll í náminu með að minnsta kosti. Og flestir eitthvað að vinna líka með. Þetta er áhugamálið okkar líka, þannig að þetta er bara gaman. Já. Sjáu þið fyrir ykkur að þið getið starfað við þetta? Alveg klárlega sko. Þetta er búið að byrja rosa vel og búið rosa gaman. Og þetta væri maður til í að, þú veist, ef maður myndi ekki þurfa að vinna fyrir sér og svona með að geta verið bara í þessu 100%. Já, þá sjálfsögðu getum við gefið meiri í þetta og svona, en það er þá bara framtíðin, vonandi. Stefnum þangað, skulum segja það. Hafið þið fylgst með heimsóknunum? Hversu margir eru að kíkja á ykkur? Já, þetta er búið að fara mun fram úr okkur vonum. Síðan krassaði fyrsta kvöldi sem við opnuðum vegna undan álagi og það er bara, hvað er búin að vera kringum 2000 fyrsta daginn og þá vorum við opin í 4 tíma og svo voru eitthvað rétt undir 300 í gær.